Tes. Tes. Tafahohoma rohatta martang yang bin mahita di bagasar rohatta bi. Amin. Hurian itu hatta hamisaluhut perhalado pasahaton tabe ma tu sudihamu ruas ni huria. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Marhite parminggota sadarion terjauh dohita lahopai baruhon partodion marhite na patupa perpadaran diadopan ni Jehovah. Mangihuton Jehovah dohot mangaradoti akatonana dohot panindangion na dohot aturanna. Sian na saroha dohot sian na sa ate-ate. Atong marsar mahita marhite perminggota sadarion tapasanga matuhatai ay natipul do ibana tukso tarasam do denggan nibasana maredde mahita.
Mar hite-hite gorne debata ama, dohot gorne anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorne todi perbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Halomohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho napnangido ni roham, pasahak madalam mutu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon, pahohom ma roham maradupot Jehovah, jala ibana paimaima, sai marhafosan tu Jehovah maho, jala ulahon na denggan, ay holong do rohani Jehovah mida uhum, jala endang tagamon tarikonon na, akka nanyasian na, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami mahite-hite todimi, asa olo hami manangi hondohok mat jalo hatam, sai pahot mahatam di bagasar rohanami, asa lam ibaru jala lambadia rohanami, sai urupi ma asa lam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Asa jupang hami hanguluan saleleng nileleng na. Amen. Maret dehita. Patik ni debata di minggu pa 20 sadahon dong Trinitatis sadarion i manatar surat di Matius bidu 22 mamukka maisan ayat 37 1 sia. Jadi di dok Yesus ma sihaolongamu do Tuhan debatam sian nasa ati-atem, sian nasa hosam do sian nasa roham, ido patik raya jala perjolo, alai dos do argani napa dua honon, sihaolongamu do ngami dos sod dirim, atong rak mangidogogo mahitar debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon nahokbar tu patik mi. Amen.
Hurian itu hatta di bagasan rohana hohom tatopoti ma dosat tanda godangi tu ado pandide bata martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasasan di dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham saya si maroham dihami akan mga sakod dosa nami saya sahabi matu bagasar rohanami hasasan di dosa nami lehom matuhami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asahot rohanami marhapor seaon laho mangkotapon nasa dosa dohot roha purtibion asahu pasahat hami diri nami tuho gabe pelian namangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuhasan di dosa. Humakopita gabe dosa do ibana naso tumat da dosa. Dibahek debata asa gabe hati gorat di debata hita. Mar hite-hite ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Tabegi mahatan debata turpuk di epistel di hari Minggu pa 20 sadahon dong trintatison iman antar surat di sada Korin bidutolu mamuk kamaisian ayat 10 sahat rodi 10 pitu mar sikap soring mahita majahasa hobartu asini rohani debata na dilehon nai tuau hupauli ojahani songon binahin di pad bagas na bisuk na asing dong se pajongjong bagasi alai ganuk ma mamatahon manang beha pangulaon na disi aidang tarpauli ojahan na asing dukon ni naong ojaki ima Yesus Kristusi asamolo dipauli di atas ojahani manang sere perak batu na arga hau lam-lam manang durame gabe patardo naniula ni ganup ari sogoti do Paulo posa ai papataron ni api imai asa api ido mangujuni manang beha ulaon ni ganup molohot ulaon na pinaulinai jaloon na do upa molo sok-sokana naniula nai luanga maibana malua donian anggo ibana alai songon nanienet sian api nama bindang di boto hamu joro ni bata hamu
jala tod di debata maringanan di bagasan hamu. Agohonon ni debatado na mangagohon joro ni debata, ay nabadiado joro ni debata, imahamu. Ido sahakna mertua ma akan atu mangihon hata ni debata jala na upiausa. Amin. Tidakkom maha porsiatai songon nanya tidakkon di dong atas ha porsiat di sadok purtibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon di si Maria nagabe-gabe setot di parbadia andorak sahabubuhan iro tu hatta na tumaon na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tua nuatoru dung di tanom na mulak mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lahu hundul tu siamun di debata Jehova amanaik pargogo na suatu dosani disima ibana pemamulak sogot tutanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditod di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasan di dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin.
Shalom. Tabege majo tikting namasa di huriata bagasan saminggon dohotu hari minggu nanaingro. Tikting maragam. Na perjolo torop ni par minggu nasalpu doho pertanyaan boima tajaha di lembar tikting na adong di hitabe. Na paduahon dakdanak na sorang. Di basa-basahon tu hatta dosa dadak danak boru di keluarga ni amang JP Simbajutak boru sinaga di Nangapino. Ima di hari Selasa tanggal 20 Oktober 2020. Hipas do dak danaki songoni nang natorasna. Namangihut di basa-basa hotu hatta dosa dadak danak boru di keluarga ni amang J. Gultom boru tobing ima di hari Jumat tanggal 27 Oktober 2020. Hipas do dak danaki songoni nang natorasna. Namangihut di basa-basa hotu hatta dosa dadak danak boru di keluarga ni amang B. Si Hombing boru nenggolan ima di hari Senin tanggal 26 Oktober 2020. Hipas do dak danaki songoni nang natorasna. Nampatuluhon partangyangan. Di hari Selasa tanggal 3 November 2020 pukul 10 siawib tok tongdo di patupa huriata partangyangan asa taihutoma marhite napnatupa ni huriata live streaming asa taihutonma di bagasta B. Napaupaton permingguan huria di minggu tanggal sada doho tanggal 8 November 2020 di patupa huriata do permingguan pukul 10 wib taihuton ma marhite-hite media YouTube live streaming di patupa huriata muse ibadah di Jabu ima ala lamrarat do nuaeng penyebaran virus corona na masa nuaeng di luar tahun. Napalimahon PA Ina. Dari Kamis tanggal 20 Oktober 2020 patupaon ni huriata ma PA Ina songon nasomal masuk pukul 10 pitu wib di gereja tahun jala di patupado live streaming melalui aplikasi Google Meet. Naponopon namoding di hari Rabu tanggal 28 Oktober 2020 nunga marujung ngolu ni nata ima inang tombang roida boru manurung tutup umur 74 tahun sian wik maranata. Tatangnya konma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tina dikonna. Napapituhon namar sahid. Asa tabuama ditangyakta ima inang nyonya YS na 70 boru tambunan nuaeng rawat jalan di rumah. Napa waluhon hari ulang tahun. Majelis dohot ruas ni huria pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran dan pernikahan tu ruas ni huriata na berulang tahun di mingguon ima mulai tanggal 1 November saat tu tanggal 7 November 2020. Nats pembimbing sada Korintus bidu sada ayat sia. Namangihut ima tikting parhepengon boima taida di lembar tikting na adong dihita molotu ngadong na hurang lebih di panuraton ni sekretarista di tiktingon boima di Papua tu perhalado. Songonima tikting pakobasion Songonima tikting pakobasion perhepengon ni huriata di samingguon doot akan nanaing sihobasan tumpinggu naroon. Mauliate dia katangiang partisipasi dukungan sude program huria. Saya ditupahi Tuhanima nasa pikiran gogo dohot pabahenata tu huriana. Ganup mahita manangyakon nasa pakobasion ni huria tumingguon asa ture merdalan bain sangap di goar ni Tuhatta. Mauliate.
Rame di debatana suburung sian saluhut na roha imana mangaramoti roha ng pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amen. Kadongan sa persyaon di bagasan tuhata hatani debata ujahan jamita tersurat ma di 2 Raja-Raja bidu 27 ayat sada rodi ayat 14. Kadongan ruas na dibagas tabe ganu marsada-sada asara pakita majaha turpukta songonom ma didokon disi dungi disuruh rajaima suruana asa paluhuton tujulona saluhut situa sian Juda dohot Jerusalem dungi nakok marajai tujoro ni Jahoba rabdot sudi bawa sian Juda dohot sudi pangisi ni Jerusalem rodia kamalim dohot panurirang dohot sadok situan natoropi tole akan namemet rodi namagodang laos didokon ma majaha tupinggol nasida saluhut hatani buku perjanjian najupangi di bagasan jorone Jahoba dungi jongjong ma rajai tulabung tiangi laho mabahen perpadanan diadupan ni Jahoba ikon naeng mangihuton tu Jahoba dohot mangaradoti akatonana doho man pat nidangyonna dohot aturanna nasa roha dohot sian nasa ati-atena lau pahotton hata ni padanon akan tersurat di bagasan bukon jadi sadok bangsoi mangudukon padani dungi didokon rajaima situa ni malim Hilkia doh akka malim paidua dohot akka si jagapitu asam parworonna sian joroni Jahoba sudi ula-ula akka napinauli di Baal dohot di sobaun Asera dohot di sadok parangan ni langit laos ditutung ibanama luhut nai di balian ni Jerusalem diaka ladang partopihon sungai Kidron jala sirabunai didokon do buanon tu Betel dungi dipaijur rajaima halak malim akan pinabakit ni akar raja sian Juda asa manutung daupa nasida di atas tabak akan nadibagasan hutan ni Juda dohot humaliang Jerusalem tole huhut akad jolma nama nutung daupa di Baal di matanyari di bulan dohot di sude bintang ima sadok parangan di langit didokon rajai huhut paroron gana-ganahan Asera sian joroni Jahoba tu balian ni Jerusalem tururani sungai Kidron laos ditutung doi dirurani Kidron jala digopui gabe sirabun jala sirabunai disaburhon tu tanoman ni halak situan natoropi akup ni dilohai akka bagas ni bawa akka namar jolmahon bawa akka namar donokon joroni Jahoba inganan ni perempuan akan namar tonun abid udung-udung di sobaun Asera dungi didokoma rosudi malim sian aka huta di Juda
jala diramuni aka tabak, panutungan ni aka malim di daupa, hola ni geba sahat ro di berseba, jala di lohaido aka tabak pertukuan, tole tabak haroroan ni bahal ni si Joshua. Hidup ni hutai, jala di habirang ni ganup jolma masuk tu bahal ni hutai. Alai anggo akamalim ni tabak dan jadi mamile di atas ni langgatan di Jehuba di Jerusalem, asal mangan sagu-sagu naso ni asoman nasida di tonga-tonga ni aka hahagina. Diramuni ibana huhut topet na di rurani aka anak ni si Himnom, asa unang terbahin manang ise bebabuluson anakna manang boruna sian api laho mamele Molok. Di paholang do huhut hoda akana niapusan ni aka raja sian Juda pasahaton tumata niari sian labung pitu lau bongot tujoro ni Jehuba tukan bilut panganan ni netan melek ni halak na perhalado na maringan dia ka alaman alai anggo hureta ni mata niari ditutung doi di bagasan api. Dilewai rajai huhut langkatan aka na di atas tarup ni bilut pergijang sian ni siahas aka na pinauli ni aka raja sian Juda tole langkatan aka na pinauli ni sima Manase dina dua alaman di joro ni Jehuba dang adong tinggal di si nanggosada jala sirabunai di sisirhon tu sungai Kidron tole taba akana di adopan ni Jerusalem tukan siamun ni dolok hamagoan akana pinauli ni si Salomo raja sian Israel di sobahon Astorot bias ni halak Sidon dohot di Kamos, bias ni halak Moab dohot Milkon, bias ni halak Amon luhunai diramuni rajaido. Di ponggolhon huhut akat tiang panobaon jala ditaba aka sobaon sera jala digohi hajonjongan naido dohot holi-holi ni halak namate ola nido sah ni turpukta kadongan saha porsiau di bagasan Yesus Kristus. Topik di mingguta sadarion hai baruon ni partodion reformasi spiritualitas dalam bahasa Indonesia. Merhite turpukta tabereng madisi namasa di Israel dohot di Juda. Dung mapotsa harajauni dua bagian totuda gabe dua dong raja ni napinilit ni debata bangsa Israel. Aung may Israel utara, aung Israel selatan. Jadi molo si Josia di bagasa turpuk tahun memerintah maibana di Juda, mana yang di selatan. Memerintah dung mapotsa harajaon nabi nangun ni si Daud dohot si Salomo. Buasa mapotsa alani roha alani pangalaho puasa bula aladang bui bisa da rohana aka pinopar ni Raja Salomo di hati hai. Jadi mergajang ma harajau ni
mergajang nang panggonggomion di tonga-tonga ni dua harajaunon di masa panggonggomion ni Raja Josia terjadi ima reformasi taringot tu hapursiaw ni bangsa Israel. Buasa gabi adong reformasi tabigido hiya jamita ima Raja Ahab dohot istrinya Isabel nama buan gana-ganaan tu istana nama buan ima sobaun portibion tu istana dewa kesuburan Asera, dewa matahari, dewa langit, dewa-dewa yang lain. Jadi di masa nis Josia di reformasi ibana maong sudina na di bagas joro na adong sobau na asing ikon di papungu jala ditutung jala dia bolokon orbukna manang sirabunna dia bolokon mai tu sungai Kidron aka bagas joro na dibangun ni Simanase do na dibangun ni ima Raja Salomo dipaiya sian aka gana-ganaan dipaiya sian aka sobaun asa holat debatado si sobaun. Jadi marhite-hite tabereng si Josia lao patu pahoni adong tabereng disi gerakan ni ibana marreformasi dan secara kasar berperang dan secara laho ala nang raja mana gabe lomo-lomo na daw. Alay songon dia do si Josia na parjolo tabereng sian turbukta dia seorang raja majuhon ima suruanna papunguhon sian Juda akamalim papunguhon sian Jerusalem akamalim songoni nang aka bawa sian Juda, songoni nang bawa sian Jerusalem, songoni nang aka panurirang aka nabi, songoni nang aka situan natorop, dan begitu juga anak-anak, baik itu yang kecil, baik itu yang sudah besar. Dikumpulkan, tu dia di papungu, tu bagas joro. Jadi moloboy taberengon sadara po huriamon. Adong sinode dinasida. Adong ima rapo bolon dinasida. Didokon si Josia. Adong penemuan hubereng di bagas coroon. Adong padan tu debata ada perjanjian kepada Allah. Yaitu Allah yang melepaskan kita dari perbudakan Mesir. Yang memberikan kita hidup. Adong perjanjian ada yang harus kita perbaharui. Didokon si Josia. Ijaha madisi ahadona masa. Ahana nang hutonon nasida. Gabe jongjong maibana di samping ni tiang nina di bakas joroi jala di do ibana padanna tu Jahoba ikon naeng matai huton Jahoba taradoti padanna do panidangionna dohot aturanna dohot sude aka natinonahonna di tonga-tonga ni ngoluta marhite-hite ate-ateta marhite-hite rohatta. Jadi boido mangihuton aturan. Alay dang rohana. Boido mangihuton raja aka masyarakati. Alay dang rohana. Alay dipangido Raja Josia dison ima perubahan karakter hati. Sian ati-ati. Sian roha perbagasan. Jadi dipangido na parjolo
dang itor mabolokon akagana-gana ani. Dipangido na parjolo, mari bersekutu di gereja, mari bersekutu bersama Tuhan, renungkan firman Tuhan, baik itu galeng, maneng nalansia, sudah merpungu memuji pasangan goar ni debata sambil merenungkan firman Tuhan, isi do sioloan, isi do sisobaon. Jadi di nasida jauh pada sisobaon. Gabe didokon rajaima sadarion merpadan mahita di hadapan ni Jehovah, ikon mata ihuton Jehovah, ikon mata radoti tonana, ikon ma panindang nai, dohot aturan nai, sian nasa roha, dohot nasian ati-ateta, hati dan jiwa, hati dan jiwa. Imang sada gerakan laho mabahin perubahan di tengah-tengah ni ngodon. Ima sada gerakan laho mabahin sada karakter nauli di tengah-tengah ni ngoluta. Jadi beberapa khotbah saya dengar dalam firman Tuhan ini, ada tadi membuat suatu ilustrasi yang zaman sekarang para ibu-ibu rajin menanam bunga. Ada bermacam-macam nama-nama bunga, ada duda korengan namanya, ada janda bolong, ada janda merana, dan janda-janda yang lain-lainnya. Semua dihias pekarangan rumahnya. Memang gerakan-gerakan baru, pembaharuan yang baru. Alai mungkin olah di Julujabu doi. Anggorohana tidak berubah. Jadi naboy do alani holong ni rohana tubungai di sonunga adong keladion, di song keladion, di song keladion. Sedenai nama nasorong na lagi piralon noai. Lau may mana merdelani ibereng madi gereja bunga napas tuna di rohanai. Tapola permisi ibana tunap punai iputik kon ibu anak neseda itanom di Julujabuna. Memang reformasi secara wajah, rumah cantik-cantik bunganya, alai rohana dan reformasi. Jadi tidak ada gunanya. Dan adong gunana hape moloi paplok kodo akan nadi gana-gana anon alai rohana saya itu sih. Jadi alangkah bagusnya karakter atau pembaharuan hati, pembaharuan roha. Mulai dokon dia bestili, edang di boto hamu do bagas joroi, rohamu nai do bagas joroi. Jadi yang perlu direformasi adalah roha tahun. Nang naasing be. Nang pola bentuk-bentuk, misalnya bentuk permusik ni gerejaon ipapida tuson asa songona dangi reformasi. Reformasi yang diinginkan oleh Josia adalah reformasi iman. Dungipe gabe porak manasida mapolokon akan naso dengan maradukon Jehovah. Maulai bagas jorotau dang adong isot soba-soba gadang-ganaan. Dang adong isot soba na asing selain debata. Anggo dinasida bermacam-macam mololau kita tu maaf ya tu kuil misalnya ada dewa ini, ada dewa ini, ada dewa ini. Begitulah gereja mereka buat dulu. Alani idong direformasi si Josia merhiti-hiti hatani debata. Jadi mulai gurit pesan ayat 1 ayat 14 sudah naik pangulan di hatani debata. Nah di ayat satu ayat napa tuluhon.
karakterna, motorna, olinya adalah rohani jolma. Jadi sonari mana sana neng siro reformasio di gereja. Si reformasio di tonga-tonga ning uluku. Na parjolo muda-mudi ya. Remaja, anak-anak harus teguh imannya kepada Tuhan. Karena apa? Josia memimpin di kerajaan Juda umurnya 8 tahun. Jadi bukan umur yang sudah tua atau 30, 40. Tapi dia umurnya 8 tahun. Dan dia memerintah di sana 31 tahun. Josia. Jadi perubahan bukan dari yang tua, yang pendeta, yang sintua. Perubahan bukan dari karakter umur. Tapi perubahan itu dari setiap manusia, sekecil apapun dia dan semuda apapun dia. Jadi Josia membuat perubahan itu, membuat reformasi itu, bukan karena dia sudah tua atau ubanon atau yang lain-lainnya. Tetapi dia karena berangkat dari hati yang percaya kepada Tuhan dan mengimani Tuhan. Itu sendiri. Dan adong na asing isobay mana. Dan adong na asing di halomohon ibana. Olah debata sabing. Jadi Josia adalah raja muda yang membuat gerakan di tengah-tengah kerajaan Juda dan kerajaan Yerusalem. Jadi perubahan ternyata bukan hanya digerakkan oleh presiden misalnya, bupati atau yang lainnya, pendeta atau sintua, tapi perubahan itu diawali dari diri kita sendiri. Diawali sian dirita ganup mersada-sada. Jangan menuntut perubahan dari orang lain sebelum kita berubah. Alanido di papungo si Josia aka masyarakat sudi. Asa perjolo na sida berubah. Mengimani Tuhan Allah. Di tonga-tonga ni ngoluna. Jadi marhiti-hiti turupuk tahun. Takasma sudena naking kanakanaan. Sudena aka soba-sobaon nasing nai. Ditutung jala di ablokon. Jadi unang bemarhapor siyaon tunaulo tertutung. Yang bisa terbakar. Jangan percaya lagi kepada yang bisa terbakar atau terbuang. Jadi molosian bonapasogita hitam mabuan benang-benang merah, benang hitam dan benang putih. Perbaharuilah. Dang adong be. Dang margugoy ay na tau mosok doy. Dang margunay. Ada dang adong berahita. Ruas ni huriat taha kabibi. Nasongoni mulutung adong berubahlah, buanglah. Alay na adong doaing mana masa di tonga-tonga ni ngoluta na menduakan Allah. Menduakan Tuhan. Artinya masih ragu kepada Tuhan. Masih ragu dan bimbang kepada Tuhan. Di tonga-tonga ni ngoluna. Odona gabi berhala di ngolutan waing. Ragu tu debata. Ragu tu Tuhani. Sehingga dia mengandalkan apa yang dia yakini mampu menolongnya. Akhirnya mana masa menduakan Allah. Di bagas joro memang tidak ada Allah-Allah yang lain, tetapi di dalam hatinya ada Allah, ada Yesus, ada Roh Kudus yang satu itu, tetapi ada lagi tandingannya di bagas rohani. Jadi perlu untuk merubah hati, untuk selalu hanya percaya kepada Tuhan. Sianasa roha doho ate-ate. Unang adong bena asing. Unang adong bena asing. Unang marpos ni roha tu
na di hasiangano upos marohana tu debata. Jadi odo naneng dohonon ni terpukta tu kita. Hati yang mau mendengar firman Tuhan, hati yang mau bergerak untuk melakukan firman Tuhan, hati yang mau menggerakkan motivasi bagi orang lain. Omma naneng hangulu honota ningoluta. Berlaku jujur, berlaku senyum kepada orang lain. Edo naking dipatik tayate. Haholongi ma debatam, doso dirim. Unang bae begana-ganaan disi. Haholongi ma dong amu jolma. Na padua hunakiro kodoso dirim. Jadi berlakulah yang baik kepada Allah dan berlakulah yang baik kepada manusia. Dangadong benaking perpecahan Israel Utara doh Israel Selatan. Sedena namanya sida. Di bagasan Tuhan. Itu yang mau direformasi oleh Josia. Walaupun pemerintahannya berbeda, tetapi ngasadana sida di bagasan debata. Jadi molo adong pe gereja yang pecah, gereja yang pernah agak sedikit tidak satu paham, jangan dipertahankan pahamnya, walaupun dia berbeda-beda tempatnya, beda gerejanya. Dang boy be marsada, alai anggoroha ikom marsada do di bagasan debata, di bagasan Tuhani. Maafkan, berlakulah adil, senyum cakapi, jangan sampai itu yang menjajah di tonga-tonga di ngoluta. Gabe baali, gabe dewa dewi di bagasan ngoluta. Marhite-hite turpuk tahun di arah mahita, asa caitok tong, hata ni debata, hata ni Tuhani, mian di bagasan rohata. Jala mauloi mian di bagasan rohata, disima todi ni debata, todi purbadia, jala ima mangeraho kita mangulu di tonga-tonga ni spiritualitas yang tinggi. Gabe ibaruma partodionai namar haporsiaon tu debata. Dangarong be sibe tandingan holan debata nama namian di bagasan ibana. Ima hatan itu hata. Jadi molo adong aka di ngoluta, aka ruas di huria, di bagasan pertikianong, nataong do petabae di atas nipitui, aka buli-buli do akalan nasing nai dia blok kemai. Aong do pe pajagana di dompet na dangadong be margunai. Mago ditalu doi di bae debata. Alai perjulu matauba rohata. Namar hapor siaon tutuhane. Hai baruon ni partodion. Molonung ngasongoni setiap rumah tangga pastilah ada sukacita memuji nama Tuhan. Alai molo omak nama muji debata. HP yanakon darang memuji debata, ini yang sangat tidak bagus di tengah-tengah keluarga. Alani ido dejo sude akan di tengah-tengah di bagasi uduk memuji Tuhane. Ai di dokot si Joshua do ise do uluan muna Roma akka bangsa Israel mandokon. Alai anggoau do ngaku sajabu Jehovah do uluan nabi. Jala Jehovah manamian di tonga-tonga ni ngulutta ganup marsada-sada. Amin martangiang mahita. Jehovah debata amanami namar habangsa di banua gijang maulianti do upasatami tuho Tuhan dengan basam mengajar kami memudai kami marhiti hatam asa upado kami sian rohanami ima aka namar haposan tunah sianganon
na marhaposan tu nabui magui manang nabui mati alai marhaposan mahami tu guarmu tuho sadiri jalato di mima mian diganu hami marsada-sada marsangak maguarmu ala bui hami maparangion saluhuna hatam di tonga-tonga ni ngoru nami di bagas ni huriam di rumah tangga di aka parkarejuan nang di aka punguan-punguan organisasi nahuton hami saito di mima mian di ganup hami marsada-sada asa tiur asa badia asa setok tong hami mangulu di bagasan asi dohot dame nasian hoi marhiti Yesus Kristus Tuhan nami tangihom mahami amin maride mahita Tatangia koma peliata martangia mahita aliyama nami na di banua gijang odo haroroan ni salut sileho-leho na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus upasata mi masen lehom itu hami pilihan nami tuho sejalo may gabe uwa na husus di jolom pasu-pasu may jalara moti asa parhasyang hami pilihanon pati bulhon harajamu itonga-tonga ni huriam dohod di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni sileo-leom itu hami asalam gir-gir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyaman nami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajam sa saut malo maneroham di banua tongon songon na di banua gijang leo matuhami seranohang uluan siapari sesa marusa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami unang hami tugiyo tu pangujunan palua mahami sian paman. Oh
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon tua debata mabohina tuho jala sirohana midaho. Di dopakon tuan debata mabohina tuho. Jala di pasar homadamena tu todi munabe. Horas madihita.